belai ka Hambai happy Christmas bagi lupuno jotono Hambai maro taklai bisini bagai Tripura hawa belai ke wanam singsa kaitene ha ni bagai kaitene kotoma kaha pirjang na milan dani song astama moidano non Christian usi kaitene lop nai taklayo osisi December belai Hambai maro borong ang paralytic ni tongphano Tripura hawa jebabe tabok YouTube tai WhatsApp rogo o SD no tilai nei Kristo ngai rogno dharma poriborton no uhuni sanai rok Borom gnang ram podo jama tia bai tai associate professor milonani norogno kaiteni kok pir manani bagai buskang prostitute tiar mani bagai ang paralytic hima pana himi mang kang no khumala thangiri chamo belai Hambai ne ok tiar tang ti kaiten kok sanani bagai buskang no rok se kaiton no rom nai la belai Hambai ango kok no muchmano Paul je khoroksa Glasgow University ni khoroksa professor bose Christian no satok nai je puru satok te bo Damascus thang puru lama wa tamsa mokol no gyang khlai puru Paul om hakeno jisuno nugui nai last porjanto boni kothama ka hamna bona jisuno nugui Christian ma nang milonani bai te ram podo no mahai nang buskango mahai ke mokol no gya hai ke mana ni mang sani sada mahai ke no jisuno ma yasak nai din salsa om hai ke no sin belai ke no thani phai tongo norok ma wa sunai Tripura ha norok ni bisi joying nai belai Hambai